dey mad? You come carry my plantain. You dey sell am? Eh, na you don't know. No vex, I no know say you dey sell am. Which one be say you no know say I dey sell? Na my omoele come meet me say him mama wan chop plantain. Run o. And we don dey find the plantain since, we no see am. As I see am now, na why I carry am say make I carry am give am, make e go give him mama so she go fit chop am. No vex. Okay. Wetin that one mean? Eh? Your mother-in-law, your girl say make you bring the plantain for your mother-in-law. Yes. So you know where dem dey sell plantain. Na my own you wan go give them. No, no be my girl tell me o. Na him mama go call me say she wan chop plantain. And we don dey look for the plantain. As I see am, na why I carry am say make I carry am give am, make e go give am. No vex. Okay, here na road where you go pick plantain. Make I just tell you say I no know say you dey sell am, make you no vex. E be like say you dey mad. You come my shop, you say you no know say I dey sell plantain. Wetin I dey do here? Bring my plantain back to me. Hey! Pick your call. I should pick my call. Where my phone dey? Omo asi, we wey no get joy. Okay. Jesus Christ! Na so una dey do for here? I don pick my call, I no see my plantain again. Una mind no go touch ground. I want to sing my song, wallahi, I no go find out. Hey, Oga, you dey craze? Something I dey worry you, you no go pay? Wetin I buy for your hand wey I wan pay for? This yam wey you come carry for here, you no know say na sell I dey sell am. You dey sell am? No, I no sell am. I dey poundo am. You wan go poundo am, na why I come carry am. You wan go poundo am, na why you come carry am. Something dey worry you. Na you carry me come for Arewa. You no know say this yam wey dey here na I dey sell am. Bros, I no know say you dey sell am. Okay. I go greet my in-laws. Dem come tell me say make I bring 20 pieces of yam. Okay. I don see 16, e remain four. And we don dey look for the yam, we no see am since. As we come see am, na why I carry the four say make I go carry am give them. Oga, that one wey you dey tell me, that one no concern me o. Wetin concern me with your grammar, abi wetin you dey call am? You get winch. Oga, pay me my money. Bros, shebi I just tell you say I no know say you dey sell am, make you no vex. You no say make I no vex. Oga, nothing concern me say you. Hey! Pick your call. Hey, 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 hey. Sheriff, Sheriff. Omo asi, we wey no get joy. Oga. Na so una dey do for here? Kai, wallahi, Lagos, Lagos. I don die, my fans.